Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber şu ana kadar PKX'de oynadığım en nefret ettiğim parkura gideceğiz. Bu video haksızlık değil. Çünkü bir videomuzda komik ses efekti olsun. Bazı kelimeleri bu robot düzgün söylemese de şimdi onu aldırmayın. Çünkü bu bir robot ama çok güzel bir ses bence. Çok tatlı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Think the Box Prizok'un yaptığı çok gıcık edici bence. Çok gıcık oluyorum. Evet arkadaşlar şimdi geldim. Haydi besmele. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bitirebilirim sonunu daha önce gördüğümü çok hatırlıyorum ama tamam daha ilk aşamada hiç sinirlenmek olmaz şimdi. Bir de arkadaşlar bir sıkıntımız var. Bu parkurda hiç bayrak yok. Korktum geçmedim. Düşüyordum, düşüyordum. Hadi kurtar beni, kurtar beni. Şuradan kurtulmak istiyorum. Uf, çok kötü. Nasıl düşmedin, nasıl düşmedin, nasıl düşmedin? Hadi yaparsın. Yaparsın be koçum. Hadi. Allah. İnmeyi bilmiyorsun değil mi? Ne biçim parkur yapmışsa? Nasıl kurtuldun bilmem. Taş yeter. Dayanamıyorum. Arkadaşlar beni buradan kurtarabilir miyim? Beni buradan kurtarabilir miyim? Ben niye hile yapmıyorum? Ben niye top gibi böyle şey yapıyorum, devam ediyorum? Ben olduğum yere geri dönmem lazım ben. Ama ne yani ben ne? Benim olduğum yere geri dönmem lazım. Neden yani? Tamam, press. İnşallah aklını
Ay bak telafim de bozuldu. İyi ki PKX'e adminciğime teşekkür ediyorum. Şu uçan şeyleri yapmış, uçak yapmış, ne yaptıysa artık ya. Şimdi yenersem çığlık atarım çok fena. Şimdi yenersem çığlık atarım çok fena. Tamam. Ne oluyor be? Ben anladım. Ayağım kayıyor arkadaşlar. Ben yapmıyorum bu arada. Yeter. Yeter, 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 yeter. Yapımı kork. Hayır, hayır, yapamam, yapamam, yapamam. Ne yani şimdi? Kamera arkası da çok farklıdır. Videodan çok farklı. Ah, bunu bile geçemiyorum, bunu bile geçemiyorum, bunu bile geçemiyorum. Bu dedim kardeşim bir şey diyemezsin yani. Konflikler falan ama inşallah. Çetim inşallah. Çok güzel bir parkur. O yüzden sonu kesin kötü olur. Ya da bu evet bana böyle çok kötü bir parkurdu. Sonu çok güzel olacak. Ha? Ben mi oynayamıyorum? Parkur mu kötü bilmiyorum ama şimdi ağlamak istiyorum. Şimdi ağlamak istiyorum. Hı, görmedim hiçbir şey. Görmediniz, siz de görmediniz. Evet geçti be. Kurtulamayacağım. Nasıl kurtulacağım ben buradan? Ha, ah, ah, bitirdim. Yani ben bitirmedim aslında. O çok bitirdi ama bitirdim. Yes. Yes, Samsun'un hiç güzel değilmiş. Neyse arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu tür sesli point montajlı videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı tekrardan söylüyorum. Unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Yapamadım. Hoşçakalın.